Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan at Jessa at taga Binalonan, Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan amin at taga Baryok di Tapindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Velasquez family from Imelda Velasquez. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan ken Lynn Tolosa. Ana Tolento, Mercy Baltasar ti Tubay, J. Quaresma ken Joy Calibuso ti Qatar. Lady Black, Roda Tabunan ti Oman, Lorna Ramos ti Taiwan, kastamot ti Takulit Lalo Cagayan from Margie Cornejo. Happy birthday to my wife Brenda Salvador ti Burgos La Union from Lakaymo. Kabuenas family dito barangay Kunkunig East, Santa Lucia, Ilocos Sur from Sharon Cabunas. Isko Fernandez and family ti Binalonan, Pangasinan from Rose Ann Fernandez. Balitcha ken Pakarit family from Kian Balitcha. Reynaldo Jose, Nanay Conching ken Tatay Uning Dulay from Josephine Jose. Mamang Joey Abruhena ken amin at taga Sanjat West Purok 4 from Mary Jane Abruhena. Mami Criselda from Benimar, Rapacon. Inang Nati Lavaro, Rowena Balyok, Labaro family ti Palali Norte, Santa Lucia, Ilocos Sur from Elmer Labaro ti Croatia, Europe. Reymina ti Poblacion Villaverde, Nueva Vizcaya from Jasmine Rivera ti Qatar. Chona Jermis Bacod from Bons Bacod.
ti Namnama Kabatuan Isabela. Makablaawan pa iti Orpilla family ti Ramon Isabela, Castañeda family ti Alicia Isabela from Lucita ti Dubai, UAE. Aceres family ti Tangkaran Herona Tarlac from Emily Aceres ti Singapore. Madeline Milo Lorenzo, Yanyan ken Feifei ti Barangay Bantay, Solana, Cagayan Valley from Jim Lawrence Lorenzo. Corazon Valdez and family, Erlinda Ukay and family, Tere Esmeralda and family, ti Binalonan, Pangasinan. Conchita Andrion and family, ti Barcelona, Spain, from Leonora Bautista. Pamilyak di Tapayaw, Letak Norte, Santol, La Union. Da Romeo Oliva Victore, Melvin kan Emily, Lapitan family, ti Pagleddegan, from Melanie Victore, ti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jessa. Dear Manang Emmy, naibag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kuma, tanakaradkad kayo akanayon, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilanad naklaangan manang itinagan a Jessa, tubo ti Binalonan, Pangasinan. Upat kami nga agkakabsat kat siyak ti buridag. Iso asyak ti kadkadwa ni tatang iti balay mi, sipud pimusay day dinanang. Adan pamilya ti talo kakabsat ko, kat agnanaaddan iti ayan dagiti nakaikamangan da. Agtrab-trabaho ak iti may sa factory, kat dito'y anamamok ni Miggy. Anak ti kabsat ti akin kukwa iti pagtrab-trabaho ak a faktorya. Sapay kumata mapili mo ti pakasarita ak ama ikan biag manang. Katapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kunaktumot adito'y kantin ti pakasarakakan ka, Jessa. Ha? Miggy? Adakan? Kunakno ada ka pala ang iji Thailand. Simang po taki di rabi. Iso nga'y mayak adagos nagpakita kan ka. Apay ngamin nga may kapayla ang agpakita kanya. Rumbang ko mga agin-ina na ka. Taamo ka na puyatan ka. Kanabanog ka iti biyahe. Mapunas ti banog ko na makitkita ka, Jessa. Tila'y bagbagam. Ama no da makangag kat anyapay ti panunutan da. Man ano ko ma? Amu damot nga agar-aramak ka? Ngam nakababain. Anya laangan ti bagada. Ti kaanakan ti akin ko ka ti factory. Agar-aram iti may sa at trabahador ti factory da. Nakababain. Awan bibiyang ko. Basta tamok ay ayatan ka. Apay namin asyak pay. Nagado ti ti anak ti babak na nga kaskada kayo. Siyak pa'y marigrigat ti napilim. Apay, Jessa. Mapili ayat ipagduyusan tirik na. Sikatay ayatag. Katsapay lako ma, taaklo ng matan ti panagayat ko. Saan nakas ka rin na day takid kidawan? Panunutak pa'y anaimbag. No maikariakan ka, wano saan? Agmano ak tatang? Kaasan na ka ti Diyos anak ko. Narabian ka itaa. Kasano nagdagulit mo't ngamin ni Miggy tatang? Inawis nakpayanangan iti restaurant itay off ko. Kaya't nakpay nga rod nga itulod diti balay ngam nagkagkadak. Kastaya. Talaga anapingot mat nga agaram kan kajay kaanakan ti bus mo anak ko. Wan nga rod tatang kat nakababain. Anya laangan ti ko na ang dagiti katrabahwak. Ang mga no ibagada pa'y nga al-almanok ti kwartada. Iso akanain ko aliklikan ngam nagdagulit mo't. Anak, kasta talaga ti agayat. Ngam tatang, nakabakbak nang da. Asino ako maamaidilig kadakwada. Isungard nga ibagbagak nga ibawing nalaangan iti sabali ti panagayat na. Mabalin ayamat no si katikayat na.
Ngam panunutom ana imbag anak ko. Husto ka. Marigrigat tayo laeng no ikumparam kadakwada. Mabigbig-big da a tao. E dinto ta ordinaryo talaeng. Daitarod ti manglaplapod kanyak ang mga klungkan kwa na, tatang. No, kasta. Ada matrik na para kan kwa na. Diyak ilibak, tatang. Danda ni ak mailawan ang mga klunod at duma. Amok, marikrik na nang adamot pa nagustukan kwa na. Isa ka na yun nakadagulitan nga aklunak ka nun. Adakan kaday ta anak ko, ta si kamot ti masiknan. Ngam panunutom ana imbag sakbay nga aglawan ka. Kumusta ti biyahe, miho? Okay, mama. Nag-enjoy kami kadagiti kagayam ko. Nasaya at garod do kasta. Nagpasyar ka din iti factory. Wen, mama. Kumusta kayo kunan ni tita? Kat kumusta mo't ti korsonada mababae ijay? Nagrigat na roda pasungbatan, mama. Mabain ka tasanda abak ng akas kada tayo. Anya kuma? Saan lang at ikinabak nang ti pagbasaran ti kinasaya at ti tao? Pada-pada tayo iti imatang ti Diyos. Kastamot ti kanayin ko nga ibagakan ko na, mama. Talaga seryoso ka kan ko na. Wen, mama. Ay ayat ko na ni Jessa. Kat aramidak ti amin, tapno mapasungbat ko. Kat agbalinan ata kami. Well, good luck, iho. Say-saya atam, tapno magunod mon ti tartari gagayam asungbat ti pagdatdatunam. Anya nga, Jessa. Nabsog ka kadimot lang iti panangan ta dito'y paborito ta restaurant? Kanayon mo't, basta agawis ka. Jack ngamin kaya't amabisinan ta ay ayatag. Miggy. Anya nga di na ka di pa ilaklonan? Ibagamon no di na kay ayatan. Tadya ko nagpakpakita pa ikan kay turay ka ano man. Saan kan nga istorbon pa'y? Apay, naumakan nga gururay? Saan mat? Ngam, talaga siguro nga awan ti marikirik ng para kanyak. Isong agpapan ita, di nakpay laklonan. Diwanan, no isuday ta ti tartari gagaya masungbat ko. Ha? Anya jay kunam, Jessa? Kunak, wanan. No kasta, datan? Anya pa ingay? Yes! Kamaudyanan na. Inaklunak mo't lang yan. Ay ayatan ka unay-unay, Jessa. Sapay ko matadikan to agbaliw. Amo mati ka sa saad may itibiyag no maidilig ka da kayo. Saan aday tati pagibasaran, iti kinapod no ti marikiriknak. Tinapatag. Agin inayat ta, Jessa. Inaklon ko ti panagayat ni Miggy, uray adabain ko gapo iti kasasaad mi iti biyag, ama ikumpara kadakwada man ng Emmy. Baknang dangamin, ngam saan da amata pobre. Pada-pada ti panagkita da iti tao,
akasla ka level dalaan. Inyam amunak ni Miggy iti inana, kat di ta na panagnakak, nga addagayam dagiti babaknang a simple laeng at tao. No di mo idamam mo, pagarupam nga ordinaryo dalaeng a tao. Madlaw laeng nga addaan da Miggy, gapo iti kanayon na panagpasyar kadagiti nagduduma a pagilian, akadwa na dagiti gagayam na. Kanayon ti out of the country da nga agagayam. Mapan na lang amin suksuknalan ti negosyo da sagpaminsan, iso nga awan unay ti pakakumikuman na. Kat iti na minsan, Jessa, agpakadakan ka. apay, sa dino ti papanam? Agkasangin ngamin ti may sa friend ko. Kaya't napagnunumuan mi nga agagayam, nga ijay kami Australia nga ag-celebrate. Apag iso, tadamatan ijay ti may sapay agayam mi. Kasta ka di? Manong aldaw nga rod ti kaddam ijay? Dua alawas ti napagnunumuan mi. Ngam, depende pa'y data Nanyan to pa'y ti mapagsasaritaan mi ijay. O sige, mapan ka Alangan mo tapawilan ka, kat amok aday ta ti pagasmam. Agyamanak, Jessa. Sana bale, takanayon ka nga i-video call. Wan, sige. Aganad ka ti trabaho ma. Awanak amang sukon kan ka. Di nakpagdanagan, kabailak. Sigod mo't nga gawawid ak ngagmaymaysa. Di dayta. Ngam siyempre, sa bale itan. Malaksid lang no kasto nga da travel ko. Sige, ag-enjoy kayo. Kan aganad kamot, iti sa dino man apapanan nyo. Narabian ka nga awan mat ni Miggy anang itulod kan ka anak ka. Ay, awan na talaga tatang. Tanagbiyahe damanan ka dagiti gagayem na. Isa din daw tinapanan na. Ije Australia tatang. Agkasangay ka no ti may sa agayem da. Kasta Talaga mo't dagiti babaknangan niya. Kasangay laeng masilibraran pa iti sabali apagilian. Diyak mo't mabalin alapdan, taday tamot ti pagasman na tatang. Ura idi saan pa'y ada kami, talaga na asaman nga agbiyahe iti nagduduma apagilian kan luglugar. Ay kat irwam mon ati bagim anak kao. Kinayat mo tinakirelasyon iti baknang. Isa masapol nga raw nga irwam mon ti bagim. Nagrigat nga rod tatang. Baron mauman tumatlaang Ad-ado pa yun ti oras na iti panaglang ay, ngam ti panagkuyog mi. Ala, saanan aday tati panonotam anak. Ingkakit din agpulas tamangan kan, tapno makainanaka amasapa.
Nagapo ka laang ija Australia di maray ti panagkasangay ti may sa agayem mo. Itatasimbagpot ka, kaya't muntiag kalaysa. Mama, Sigurado ka kaditi dayta desisyon mo, iho. uwan mama. Kaya't kun ngay kalaysa ni Jessa. Siguradom laang ti kayat mo asar ka, iho. Sa bali ti ada asawa na. Saan munto na maarami dagiti aramidem ita abaro ka pailaeng. Sana parikot dayta mama. Tamo ka maawatan nakto ni Jessa. Ken maysa, amo na mo't asigo din nakastoy ti aramid ko. Palpalagipan ka laang, iho. Amangan no saan ka pa yan nakasagana nga agbalin a padre de pamilya. Nakasagana akon mama. Iso kayat kon nga ikalaysa ni Jessa. Sangpot mo laang manipod iti nauli apa nagbiyahe yo. Nga magbiyahe kayo manan kadagiti gagayam mo. Uwan Jessa, amo mo't ajak ida mapagkidkidan na awisan dak. Diya, agmay sa akman nga rodan ang mabati diti balay. Sana bali ta dua alawas kami laang mo't ija Europe. Apagbit lang dayta. Nairuam kamot na basta mangibat-bati latan kanyak migi. Kaslaawan asawam. Kay kayat mo pa'y akadwa dagiti gagayem mo. Ngam siyak nga asawam. Si Kamat, saan mo takasta Jessa? Amo mo't asigo na nakastoy kami kadagiti gagayem ko. Tinasayat, na di mo kayo tagmay mesa diti balay. Dura agawid ka pa'y lang iti balay yo. Tapno da ni tatang akadkadwam, kabayatan ti kaawan ko diti Pilipinas. Kasalangan taramidem Jessa. Tapno di ka masikuran dito'y balay. Jakla ni namnama nga uray agasawa kamin kanimigi, agtultuloy lata ti aramid na, idiawan pa'y asawa naman ng Emmy. Kanayon lata sumurot kadagiti gagayem na nga agbiyahe, itinusadino man apagilian no awisan da. Adapay dagiti gundaway nga agpakadalaangan kanyak no agflight dan. Iso ajak matan mabalin alapdan, tasayang ti imbayad nan iti plane ticket na. Idida mo, kalmado akpay mat. Ingka gumaak nga inawawat ti kasjay nga aramid na, tapagarupot nga agad adjust pa'y ti asawa, kat agbaliw tumatlaan. Ngem napaayak. Nagbanugak laeng anang ururay iti impagarup ko apa nagbaliw na. Gapoy ti dayta, kinasaritak ti asawak manang. Namin ano adaras, ngem saan napulos ang nagbaliw. Aging ga iti jakon maanusan ti amin, iso nga inyo man kung arod iti amak, ti mapaspasamak. Apay anak, talaga adi pa'y naghawig ni Mikay. San pa'y tatang? Inawagan na, kat kunana asanda pa'y kano makaawid. Ay, kat ano anak?
Talaga kasta. Kasladya kon makaanos, tatang. Ha? Marikrik na kasana kon anapatag ka ni Miggy. Kabaalanak nga ibati tapno saan na laang amapa ay ti kayat dagiti gagayem na. Di nasaya at Jessa. Agsarita kayo, anak ko. Maurnos tumatlaang daita. Kaano pa'y tatang? Awan matapulos ti panagbaliw na. Anak, daytoy ti tandanam. Amin na aparikot, maurnos, basta mapagsaritaan anaimbag. Tsak kaya't ang madadaal ti binukalyo a pamilya. Tatang, Awan pa'y anak yo, nga magsina kayaw, gapulaeng iti dayta abanag. Agpanunot ka kumaan na imbag, Jessa. Sakbay nga agdesisyon ka, iti mabalin a pagbabawyam to, anak kao. kasladyak pa'y ket din kaya tagsubli iti balay mi, tatang. Ay saan anak? Masapul amadanon na kati asawa am iti isasangpat na iti balayaw. Jakmat kaya't apanunutan na akong konsintiran ka. Nagrigat, tatang. Kasapulak ti presensya ti asawak, ngam di namot maipaay. Bastante ak nga agpayso iti amin na kasapulak. Ngam awan mo't oras kanyak ti asawak. Kamat gaya man, kaano pa si mangpot kayo dito Pilipinas? Hindi lang rabi Busy kan sa ijinapanan nyo. Nalipatan nak pa yun nga awagan. Nalipatam samutan nga da asawam nga agururay kan ka. Sorry Jessa. Ado nga min tinapnapanan mi. Kat nabanog kami na sumangpot kami iti hotel. Kat, nag-enjoy ka? Launay Jessa. Napintas na giti pinasyar mi alugar. Good. At least, saan na nasayang ti biyahe yung agagayam? Mayat ti banding nyo. Ada ka ti parikot, Jessa? Awan, Miggy. Awan ti parikot. Sige laang. Enjoyem ti kayat mo nga aramidan. Pasensya kayo no naistorbo kayo, mama. Neha, saan ba't iha? Awan ba't importante unay nga ramida kita? Apaya nakaumay ka. Adda ka di parikot. I'm sorry, mama. Ngam kayat ko kumati agpakada kada kayo. Apay iha, papanam. Agawid ako mapailaang iti ayan ti amak. Ijayak pailaang agyan. Ang kasanon ni Miggy. Amo na ka di dayto nga aramida miha. Saan, mama? Ngam amok nga awan anyaman kan kuana. Kanayon mat nga awan. Kanayon nga agmay sakit ti balay mi. Amo yung mat siguro nga adamanan ni ti balasiw taaw aging gaita. Ay, pasensya ka niha. Amo ka dayto iti agbalin a parikot mo ka ni Miggy. Kanayon ko matabagbagaan, ngam aramidan na matlata. Manipod nagkalaysa kami. Naganano sa kon, mama. Impagarup ko na agbaliw tumatlaang. Ngam saan maet. Talaga siguro ang naragragsak. No dagiti gagayem na ti kadwana, ngam siyak nga asawa na. Pagsaritaan niyo ko bapay day taabanag iha, sakbay apumanaw ka iti balayo. Babalin niyo pa'y nga urnusan ti amin. Amok day ta. Masapol laang nga ipalawag mo ang naimbag ka ni Miggy. Diyak namin kaya't nga agriri kami, no agsarita kami pa'y mama. Pumanaw aklatan. Tapno maipamay sana pa'y laang ti panawon na kadagiti banag apagasman na.
Sigurado ka ka din iti daytoy a desisyon mo, anak ka. Wan tatang, awan matlaangan pagmamaayan ti panagtalinaad ko iti balay mi. Kanayon akmat nga agmaymaysa. Ay, anyan ti mapaspasamak kada kayong agasawa. Sigurado amaklato ni Mike apaman amaamuan na. Api manaw kamot gaya man ijay balayaw. Amo kawan anyaman kan kwa na tinaramid ko tatang. May mayatan ti kastoy. Tapno sa anak ang nakakaasi amang ururay no kaano ang maipaayan nakmat iti atensyon ti asawak. Mamati ak ang maornos yun tumatlaang ti parikot yung agasawa anak. Masapul na siguro ang maamiris ti asawam asabalin ti biyag ti naasawaan ken biyag ti may saabaraw. Daita ti pagladingitak unay tatang. Saan aga puta kanayon ang maawatak kat baliwalaan na matan ti marikriknak. Masaksakitanak mo't iti aramidan na. Kaslaak agpalpalama iti panawan ken atensyon na. Ala anak ko, sapay la kumangarod ta makaamiris ta asawam, apaman amaamuan na nga awan kan, ijay balayaw. Simang patak ijay balay. Ngam, awan ka ijay. Kan, ultimo dagit arwatam, awanan. Apay Jessa, apay pinanawam ti balay ta. Apaya di mo damagan di tabagim. Uray iti apagapaman. Saan ka di asimkan di tapanunot mo? Kabayatan ti panagen-enjoy yo kadagiti gagayam mo. Nga adda asawam, nga agur-uray kan ka iti balay mo. Jessa. Asawa nak, Miggy. Kasapulak mo ti atensyon mo. Ti oras mo. Apay anapatpatagkan ka dagiti gagayam mo, amsyak. Naimbagda pa'y, taamin nga oras mo kat ipapaay mo kadakwada. Saan nakasta, Jessa? Nagbidot ka. Taan niya kumatiam mo mapanunutak kalpasan ti aramidam. Agragsakak, tada ka iti ayan dagiti gagayam mo. Katsyak, agmay sakit ti balay ta. Kaano pa'y pinanunot mo ti para kanyak, Miggy? Saan ka mo't apaw-pawilan ang makibandig ka dagiti gagayam mo? Nga maamom kumamot ti limitasyon mo. Saan kan abaro, Miggy? Adan asawam nga agur-uray no kaano nga ipaayam mo't iti atensyon. I'm sorry, Jessa. Saan na maulit? Basta agawid ka kuman iti balay ta. Mga numakmaklat ka lang iti bagbagam. Amo kasapulan tumatla ang tibagim ti sigod nga aramidam. Please, Jessa. Ikan na kumay ti may sapay agundaway. Kasapulan ka ang tulong kanyak. Tapno makapagbalbaliwak. Pakawanan na kuma. Ay-ayatan ka unay. Diyak ka ba ilan na mapukaw ka kanyak? Anak, pakawanam ti asawam. Tatang, agyaman naktamawatan dak. Amok apanobok laeng, ti mapaspasamak kada kayong agasawa. Masapul nga urnusan nyo dayta. Pagsaritaan nyo anaimbag, tapno saan ang madadaal ti binukalyaw a pamilya. Tatang. Alan anak ko, sumorot ka kan ni Miggy iti balayaw. Amok ang maornos yun tumatlaeng ti parikotyaw. Miggy baraog, namnamaag asaanan ang maulit tinapasamak iti kalabas, wine. Ikarik tatang, saan na maulit pa'y? Ay ayatak unay-unay ta asawak tatang. Nakasagana ang agbaliw para kan kwa na.
Baliwan ko ti asawa kat nagsubli ak matlaang iti balay mi manang Emmy. Manipod mat idin, nakitak tinagbaliwan ti asawak, nang runa idi masikuga kon iti umuna nga anak mi. Inidyan na ti sigod nga aramid na, ngam addalat tamat dagiti gundaway a makibanding kadagiti gagayem na, ngam dito'y latan pagilyan tayo. Kansig siguraduan na makaawid, tadi na kanon kayat maulit day di pagteng, adi na kon nasangputan iti pagtaengan mi. Numapan man agpasyar iti sabali a pagilian, da kamin a pamilyana ti kadwana. Agtintinulong kami nga agasawa a mangimatmaton kadagiti negosyo da, apasaray mapansuknalan dagiti nakaikamangak. Daytoy ti pakasaritaak manang, katagyaman ak unay kada kayo. To'y pagayam mo, Jessa. Pagayam ko a Jessa, maragsakanak ta saan nadadaal ti binukelyo a pamilya, babaan iti panagkinaawatan nyo matlaan nga agasawa. Nasayaat, taimpayampay iti may sa agundaway ti asawam. Banag nga inikan namat iti importansya, kat pinanaknakan na ti panagbalbaliw na anamin pinsan. Sapay la kumatag tultuloy ti kinaragsak ti binukelyo a pamilya, kat awanan ti rumswapay a panubok iti biyagyo, kas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapuno.